Poilan jotono phung kaham chini ti prahasteni joto lukrokno angkha khlayo jotono kaham krung tongbai nahnoi chini hasteni joto lukrok koke hai jung jotono saimano je 20 tarik January 2025 Supreme Court of India je ti prasaroni bagoi je verdict ebar ai je romani 20 tarik January o abuna ang belakhe ang ani sakbai thang ang condemn khayo taun bagai hingkangke ti prasarok asuk bosor romoi ti prasarokni manthai soktai ti prasarok je sakni hawo minority microscopy ingoi tongmani tini ti prasarok bharatborsho tongoi bosuk tamhnai deprive ingoi tongmani sakni hawo tongoi chung tini bokhorok sai bajai meya abono justice manan bagoi TPF ni netritwe chini madam patal konna ni netritwe 2018 o Supreme Court of India o je chung case file khaimani je tipra hawbo NRC implement khayai tipra saroni manthai soktai no teisa kipilari nani bagai chung je case file khaimani abo 20 tarik January 2025 o khayai chung abni raije mankha eba khana ka je abono high court ot borok rohorka je high court teisa norok abo khlaidi khlaimani pore norok teisa aro phaidi ni borok sai rohorka phiaba boron kokna oi ang ani sakbai thang belaikhe kha khamo tei belaikhe tamhnai condemn ang makhlaika tanbo hingkangke 7 bosor chung je NRC bagoi je soba khai phaimani andolon khai phaimani hingke chung je asuk tamne safar khaile phaikya abono borok wansona tongmani chini sentiment no chung chini ti prasarok rangri chung belakhe bial chung kaisa kaisa hearing o phaika hingke chini 2-3 lakh taka chini bai thango chini jotono dolni bisingti chung subachu khaimani bisingti pia Supreme Court abrono wansu yawoi abuna ang je Gujarat ni justice adino phaisok paijak Binayan Trivedi bonang belakhe selengma singcha tei ani sakbai thanga bono condemn khlaio angke oro chung wansuk tai klaio tomungno Bharat ni Supreme Court Assam ni NRC no implement khaimano hungkangkai Assamo Tripura ni Tiprasaron bagoi tamani bagoi Tripura o NRC implement khaimali abo kaisa proshno tabu bosajak khaise Bharat ni law ki Tiprasaron bai kudui naki Bharat ni tamhnai Supreme Court Tiprasaron no bicharinani chugya abo tabu kaisa kotor sumung bosajak tomungno Bharat Borshoni Supreme Court Bharat ni hani besaroni bagoi borok sosi wansugui tong hongkangkai Bharat ni prottekta जनजाति ट्राइबल लोगनि बागै बरनि अधिकार मानथाय सक्तानि बागै भारतनि संविधान जदि कबि कबिनो कथां तंखं कांगाय तिनि तामनि बागै जों तेबैसा हायनो हाय किफिलि थांनान नां एबा खेचिनि हाई कोर्ट तेबैसा बरक मार हर आबो तो आरनो सुप्रीम कोर्ट नो बरक अबनो सोनो जस्टिस बरकनि नातंमानि फियाबा बेलेखे खाखामो बरकनि जे बिचार न बरकनि जे सामुनो नुगै जों बेलेखे खाखामो hingga oro chung wansuk tai klaio Assamni NRC no naine khangkai chung oro takisa chini wansuk mani je sokpayo je Assam naine di Assamni je NRC implement inga sikang borok Assamni je chhatro সংগঠন ASU tei oroni intellectual person ate aroni MLA মন্ত্রী aroni je regional party jotono baksa khlai borok Assamni je NRC no support khaitongo ebakhe subasu khlaitongo borok hingke even Assamni CM borom gunang Dr. Himanta Biswa Sharma ji bo nije sakbai thangbo NRC no bo jagao khorang tisaitongo ba kok sawaitongo kintu Tripura o naine khangkai belaikhe phelaijak belaikhe tamhonai gothogya karon chung saimono Tripura o Tripura saroni khorokburi minister tongo Tripura saroni khorokburi minister tongo tei MLA tongo prai 17-18 জন আসিনি Tripura saroni MLA tongo bibhinno party ni ngai Tripura sani kok sai tongo ge artaibo nukjago je sini ADC ni kubangma sini protinidhi tongo MDC emrok tongo ge khoroksa phano NRC ni kongno sanai kurui ba khorang sanai kurui ge aron bising sonukha sini je Tripura saroni bagoi kok sanan bagoi je phainai bishes kai MP parliament ni even borok phanase NRC bai kok saya saragya hingke o Tripura saroni nokphang hinjangnai je tabu bishes kai Tripura mothani chairman bo nijebo sakbai thang NRC ni case file khaijak Supreme Court 2018 sumai baksa phai phiaba chungnuka je tabuk last hearing o je fru o hearing chini last hearing 20 January o angkha adino chungnuka je tamhnai sokpaiya jara NRC ni case khainai
hinai poila sakang sang nujak phainai rok khorok sapano sokaya chini TPF no karai ge belai khela sima singcha chini samung no nugoi aroni boroni advocate dok je kok saka abo belai khe chung mane tamhnai abo sajanai kogi haisi asake lasima singcha chini dopharok paithago chini advocate bai chung malaikha malai kok salaikha chini advocate belai khe tamhnai asamni je chini Manish Sar Goswami bini kongno khnawai belai khe ani kha khamka belai khe tamhnai mukti buklai lekha afru bo poilon saka chini madam no paithago je bo ongkhormani pore saikhanar kya madam I salute you honoi belai khe ang no respect khayo ni leadership no phiaba tiprasarok khorosapon non logiri nai khori nono jo tomno logiri khangke nung tini failing lakhamu tini nung tini buto failing lakhamu tin nono joni logiri khangke tini tiprasarok ni logiwo tamhnai yango NRC hearing ngeitongo ke tiprao noroni movement andolon norok tebo karaktai phun kangkai noroni hearing tebo positive sign chung norok man khamu nebo sono saikna rekha ke norok je asuk khorobri khoroba khe phailekha saya nung yakhlai nijini pocket ni khoros khlai norok phailekha ke norok je NRC ne je khorang sai safarang tongmani asuk bosor norok sabun bai khai sono proshno khaikha norok sabun bai khai norok logi borok bosuk tong norong logi wo tiprasar support de khai norok no sungka clear chung apni jawab ri malia belai khe ani kha khamu okorong khna kangkai tamo poza tamo pap ba chung khlai phekya dofani bagai chung tiprasar bagai chung tini oro tamunai tiprasar bichari nani noi asuk kotorma supreme court chung phai sapai lejak phiaba tiprasarok khoroksa phano apni tamunai logiri nai kori biang thanga tiprasar ni intellectual person hinjanai rok bojaga boroni intellectual person bojaga boroni samung biang thanga hodani okrarok jara samaj ni tikhari nai rok ha tini kaisa bichar tiprasarni bichar NRC mangkhangkai tiprasarni tam khoting khaba TPF patalkona jamatia jodi NRC tubiri khangkai tiprasarni tam khoti tong keboni tamhnai nukhungni keboni ogni maito chung segoche anable ke tamni bagile tiprasarok kebona nangkha tini aboni bagaino tiprasarok tini thansa koroi tiprasarok tini boroni commitment borok je choba khaimani samung tangmani thikurin bagaino tini obhai birman dosa chung maklayo abosrai srai hayake tini supreme court 100% chini positive borok high court horia oi haino hai orono borok positive result chung mankhamung kintu aboni chung tam mankha tamnai dinai khajaka chung abni belai khe kha khamo belai khe lasiwo dopharang nogoi tini khoroksa MLA koksanai kori NRC bagai khoroksa tamhnai MDC koksanai kori NRC bagai khoroksa MP koksanai kori khoroksa minister koksanai kori ke bahai ke supreme court sabni kokbai NRC implement khanai tipra hawo bahai ke sabni kokbai khainai abun bagai belai khe kha khamo chini tiprasarok nogoi tiprasarok chini advocate sono saka koma kok saka norong tiprasarok ba murda asebli murda o murda rono tuyoi norok samung tangkhangkai norok musa success khai mangala kuthino jesupana nung sari ko jesupana nung sosari to sari kuthile kuthino bono jung je tai kokhono to saimia hain bagai ani ব্যক্তিগত ke sanani musung siu TPF khaina dangno ba chini madam patal kono sanani musung dofani choba khai norok kosto mani tongkha asuk bosor yakari sidi amti yakari sidi haisi thuikangke chung TPS mi thuya joton thuine tiprasarok thangangke joton thangnai tam dorkar ba dofan bagai hinai asu kosto khlai sapar khai phai tiprasar khorok saphano NRC bai kok sanai kori khorong sanai kori tabuk NRC dinai kheka tab tong thoja khan ble tiprasarok tab khusing khana ble tab yoksine ble tiprasarok hain bagai belai kha khamo tiprasaroni future generation tamungnai tiprasaroni safe security bagai sab khorong sanai bahai ke tiprasar justice mannai hain bagai chini TPF khainarang nang koinani musungo kebo khata thuidi chung agino sajak chung supreme court tomungno bharat sarkar tomungno jono bichari mai hangkangkai chung nangkhangkai amon se kotor dorbar international court of justice chung thanan bagai chung ready tongo chung chini chobana chung yakar yakho tabuk sak porjonto chung chini tamhnai langma tongsak chung chini dofan bagai khorang tsanai chung yakar ria chung also helengsa ke chung chini andolon no chobana yakar ria bharat sarkar tomungno chuno safe security mai hangkangkai chung aboni kubun lama chung rutunani chung baddo mangnai abo chini clear kok khaisi hain bagai
हासिनि जत लुक्रगनो कयनानि मुसुङो केबो खाथुइ जानाय ककुरै चबा चिनि चबा आन्दोलन चबाओ गोबांमा प्रब्लेम फायनाय गोबांमा बुसु फायनाय किन्तु अ चबा जे फायमानि चिनि नुखुङो तिनि थानसा कुरिन बायना चुंतिना बाय मांगो तान बागै कांके चिनि परिबारो पाजन मेम्बार दङ खरकसा मेम्बार बिचार नायख्या खरकसा मेम्बार अनुखुंनि सम्पत्तिनि बागै बिचार नायख्या ताई खरकब्रुइ तमुंनो अ बिचारनो गसिया अ बिचारनो नाया हंगांगाय कखनो केबो ननो फायै बिचारि माइया अब क्लियर मांगनाय निनि नुखुंनो खरकबा बरक जरि तंखांगाय अ खरकबानो नरनि सम्पत्ति जे सेकजांमानि बा कमरमानि आबनो तुइ नर खरकबानो ककमा सानाय आरो बिसिङो जरि खरकसा साव खरक बायताय बाकी साय हंगांगाय बाहे केनर जास्टिस मानाय हाइन बगैनो बेलेखे खा खामो अदफा रंनो जों नुबै अदफा आसाय मानि बेलेखे जों पापनि बागैनो जों अदफा मा आसाय खेना हाय मा दङ ताबो साक साक नुबै